1430 Khristrabdo chini Mwtai Kotor Baba Goria bisi paithak sal chini 14 April o chini Baba Goria phungjaknai. Mongolbar wngnai chini Hari Buisu, Budbar wngnai chini Buisu. Chini bises khe corona biyar ni wngmani phole December o chwng jai jai khe joto punnathi rokno chini Baba Goria puja phoro chwng nahormaliya. Taklai kintu chini Baba Goria puja aige hai khe cholenai, aige je wngnai, porikorma khaijaknai, bises khe mai ni lorai o chwng taklai Mwtai Kotor Baba Goria twlang berai lainai. Ar mela bo wngnai, jai jai khe no, agi hai khe no, omo hai. Hani mung joto chini ha hodani bwsarokno sakhlaimani omo hai. Puja wngnai, boli wngnai, porikorma wngnai, mwtai berai rwjaknai, omo hai thik tongnai. Tobe oro no bises kaiwi tabok jotono sio, tabok haste o corona biyara, jodio chini oro sokpaiya phano phai tongo. Bono thik thik babe rokha khaino chwng jotono mask rwjak mannai. Tei yago corona biyara solomaya jat omo sanitizer bebohar ma khainai. Ar distance, chwng distance ma khainai, thik ma khainai. Omo hai. Hani bagwi joto moyalni bachaisono ang sai rwkha, mike ni mano jotono allowance khai rwo bono. Allowance khai rwnai, jotono haphai sibainai, tei uanajaknai kok kwrwi. Tobe taklai bises khaiwi semani omono nahawi no taklai chini mwtai beraijaknai nukhung khe bang thangha. Ani bagwi kisa chwng doro doro manlainai. Oroni o joto ha hodani bwsarok, je kunu moyal wngthung, je kunu hodani bwsarok wngthung, jotono bono chini Baba Goirani beraimung pandaro jotono jai jai khe chubachu ma rwlaijana. Omo hai, hani bagwi hodani bwsarokno jotono distance rokha khaiwi chini pujano jai jai khe charai tisa rwna bagwi hodani pokho theke saklaijak. Ar puja taklai jotono khnajak, joto khnaya phano chwng taklai jodi sombhob wngkha 5ta uno chwng mwtai bacharwnai. Abono daiti daiti khe jotono phainani mani chesta khaibaidi. Ar chini phung ebong misilni receive Mongolbar phoin 10ta thikene receive rwjaknai. Mongolbar phoin 10ta thikene misil boli ebong phung bolini receive rwjaknai. Jotono daiti daiti khe jogajog khaidi. Sare sonda 8ta jorao hwnkhe chwng pura report mai painai jak, koita boli wngnai ebo misil koita boli wngnai. Omo hai report manai jak, hani bagwi joto chini punnathi rok jara yachakjak gwnang rokno ang hodani no sakhlaijak kha omo hai 10ta ching, phoin 10ta ching, Mongolbar phoin 10ta ching khe boli receive rwjaknai, jotono daiti daiti khe pai receive nangwi chini pujano jai jai khe charai tisa bono joto sak sak bai jadi. Omo hai khe hodani wngwi koboknai.